Aaron Edwards, prysur, penderfynol. A mae wedi cael y meddiant yma'r bel at Brobl. A Brobl wedi cyrraedd fi'n rhy hawdd. Nawr te, ar ei droed dde! A gorau ni ffynnu allan. A mae Aaron Edwards wedi mynd am y bel rydd. Mae hwnna heibio'r postyn. A fydd o'n teimlo y dyle fod i taro'r targed. A tasa fod i gwneud. Fasa'r Seintiau wedi bod ar y blaen. Mae'r bel yn symud yn yr awyr gan Brobl. Mae'n arbediad da, ond dwi'n gwybod mae'n ddeunaw llath allan o'r gol, ond mae'n beniad i gol rydd y fan hyn. Mae Aaron yn gwybod ei hun o'i safona, mi dylai fod i sgorio. Holland yn gwneud be mae Holland yn gwneud mor dda, bod yn niwsans. Cwpan yn ei tharo efo'n i'r cae, mae Clag gynnar te, ydy yn ei tharo yn gynnar. Mae Redmond efo fo. Am ergyd, a mae'r bar yn dal i grynu. A mae calone'r Seintiau yn crynu'n gynt. Pwy feiddiau ddeud bod mae Clagan yn dawel? Dyna mae o'n gallu wneud. Oedd o ddim yn sefyll y llonydd. Nath o redag o ddiwrth y bel fan hyn. Y bel gampus gan Luke Cwpan dros pen Redmond. Sbio fan hyn. Hanner llath, codi'r bel dros pen Harrison. Bron i fewn i gornel bella'r gol. A Hudson i symud fyny, fynd am y peniad ar draws y gol! Mae o'r iarell llinell yn llythrenol. A mae'r bygythiad yn dal yna Redmond. Sbiwch lle mae Marriott. Wel, ti'n sôn am Marriott fôl bron yn cael ei ben pan ath Hudson penio i nôl a draws. Marriott oedd yna'r ddau am niffynwr canol. Redmond, mynd i hun. Marriott. Tu allan yma Mullen. Mullen allan gael y bel fewn at Draper. Mae chydig bach yn bell. Oedd Hudson mewn. A mae o wedi cael clec yn fanna. Go iawn. Mae wedi cael clec yn erbyn Cwpan. O na, yn glec, ped i ben go iawn. Sy'n gwaed yn efo. Dwi'n gobeithio bydd yn oce, mae wedi cyrraedd i ffwrdd. Dyma oedd y cyfle. A nhw'n gymryd y gic yn sydyn. Hudson ath benio i nôl. Marriott yn y canol methu cael unrhyw fath o ddarn o'r bel i sgorio. Hudson yn penio i nôl. Mi dylai fod i gael peniad gwella hynna. A'i Vincent yn hwyro, wneud i'r Seintiau'n dechrau gwasgu. Marriott, allan ad Redmond. Croesiad, ddi agos at y golwg, mae Gwrnig Esmonach ohoni nôl mewn. Chwilio am Aaron Edwards a rywsyd syth at Mike Lewis. A mae Aaron Edwards yn mynd i feddwl, falle bod hi'n dod yn sydyn ato fo. Mynd i feddwl, dwi wedi methu cyfle arall. Ydy mynd i fod yn un o'r diwrnodiau na, ti'n meddwl? Ar un Nicky John ofyn i'r ddau reolwr, a'i margins fydd hi, a dyna be ydy hi. O'n i sôn am Cottrell. Gret o safle i Cottrell derbyn y bel i mewn yn y bocan. Ti'n gofyn cwestiwn wrth y Marriott, be dwi'n neud? Ydw i'n mynd allan yna? Mae Cottrell wedyn yn just teimlo bod o'n rwla tu ôl o fo, ond Hudson sy'n atro yma, a mae o'n just traed sydyn. Ond y meddiant, mae'n anodd iawn creu y cyfle i'r Seintiau, acos bod y Barri wedi gweithio mor galed. Maen nhw'n cael bob un chwarae'r troli'r bel, felly mae'n anodd troli lawr. Redmond, Brobl sy'n efo, Brobl, mae wedi chwipio honna mewn, chwilio am Aaron Edwards. Nawr te, mae'n disgyn ar ergyd gan Routledge, a'r ola wedyn gan Holland. A maen nhw'n tanio ac yn tanio. Wel, Patton oedd yr un. Gath y bloc gyntaf. A fel y gorffennodd y Seintiau'r hanner cyntaf, mae'r pwysau'n dod ganddyn nhw. Hudson yn mynd fyny amdani, Aaron Edwards yn codi. Ac oedd mae Clagan yn ôl yn cynorthwyo'r amddiffyn fanna. Pas fach ddeallus allan gan Brobl. Mae'n cael ei chwipio mewn. Edwards! Gath am cyffyrddiad o gwbl, dwi'n meddwl. Am bel gan Redmond. Mae isio unrhyw gyffyrddiad. Mae Aaron yn cael y gyffyrddiad. Mae'n amseru hediad y bel ma'n sydyn. Mae'n fyny, mae'n ofran. A tam yn cael digon arni. Nawr te, Aaron Edwards, cyfle arall iddo fo. Mae Aaron Edwards di cero i fi'n. Gall y gadw i ben, mae dros y bar eto. A mae Luke Cwpan yn teimlo mwy o ryddhad na neb. Sawl cyfle mae hwn i angen heno. Ti'n meddwl be, mae'n mewn dau feddwl o fyna be'n neud. Mae'n cael gormod o amser. Ydy o'n medru pasio hwnna un o'r gorneli. Ydy o'n medru codi dros ben Mike Lewis. A mae'n mynd am pwer.
a mae'n plygu nôl. A i fi mae'n yn deud, mae Eiron, di meddwl gormod am y cyfla. Yeah. Brobl, Mariet, Lewis. A Mariet ni weld o ar gallu ganddo fo, wrth gwrs, i'w ganfod o. Routledge. Mullen, mae o wedi canfod lle. Nawr te, mae ganddo fo'r cyfle ymdda. Mae'n ei ffynnu. No! Draper! Fo gafodd y cyfle. Brobl. Hyfryd. Draper! O'r diwedd mae wedi dod. A mae'r rhyddhad mor amlwg. Oedden ni wedi sôn i fod wedi bod bron yn anweledig. Ond wyddoch chi fe, prif sgoriwr uwch gyngor Cymru sy'n taro. O, mae methu'r cyfla yna. A fel dwi'n dweud, wrth a bob un ymwysodwr, meddwl i am y nesa. Mae'n rownd y gornel, mae'n dod, a sbia beth sy'n digwydd. Mae yna, mo sy'n cadw allan o'r cwrs cosbi fan hyn. Mae'n dal i dir, mae'n glefar, mae'n dangos yr ongl i Eiron Edwards. Wedi mae'n codi ben, a mae'n just taro i lawr i'r ddaear. Neu siwr bod ti'n taro'r target. Gai ofyn cwestiwn, nath hwnna fynd drwy Eiron Edwards ac oedd Eiron Edwards yn cam sefyll? Oedd o'n amharib ar chwarae? Wel, mae'n y gyrff o flaen y golwr, dwi'n hollol dall yn ei. Wel, mae'n i weld o'r ongl yma, os di Eiron yn cam sefyll. Na, chdi, mae Chris Hugh, dwi'n meddwl yna. A mae'r ail hanner yn perthyn i'r Seintiau, dim amheuaeth am hynny. Brobl. Routledge. Ergydio! Ac unwaith eto. Mae Lewis di cael ei ddwylo at bopeth os e ddim byd i glynu. Na, ddo, ond menig tober o'n yma, doedd eto, dwi'n just meddwl, nath o bel ma ddim symud llawer. Ac unwaith mae o'n seithi, mae'n just pwnio bob dim. Mae Pahaya di manteisio ar y peniad na wedi taro postyn. Ath o'i hun. Oedd hi'n ymdrech gampus. O raid fa fynd i hun. Ac am yr eildro yn y gem mae'r Barri di taro'r pren. Hon ydi, mae o'n rheoli fan hyn, a taro'n gynnar ydy'r gyfrinach. Mae'n mynd â draws y golwr, mae Harrison yn symud un ffordd, a mae o'n lwcus. Dion am y nythyn gornel y gol. Eb, hirgoes yn rheoli. O, mae Basso wedi cyrraedd yr holl ffordd at Brobl. A mae Brobl yn gweld Eb yn cyrraedd. Mae'r Crysau Melyn di brysio nôl er tegwch iddyn nhw. Mae hwnna ar draws wyneb y gol ac yn y diwedd Mullen yn ei selio hi. Yr ail gol sy'n diddymu pob amheuaeth. A mae yna chwaraewyr mewn Crysau Melyn ar ei gliniau. A ti'n gwybod be, 90 munud mae hyn yn digwydd, ac maen nhw dal efo'r un un egni, yr un un nerth, yr un un ffitrwydd i gario ymlaen. Brobl efo'r hediad yma. Ia, mae'n neud yn dda fan hyn i dynnu'r bel ar draws y cwrs chwech, ond sbia lle mae Mullen, fel dwi'n dweud, bob un chwaraewr. Mae yna 10 go bob tymor ar y postyn bella yna. Na siŵr bod chdi yna, paid o bod yn pigo dy drwy'n, tu allan i'r cwrs cosbi. Na siŵr bod chdi'n neud yr hediad i'r postyn bella. A edrycha, mae Mullen newydd neud y Seintiau Newydd i'r ffeinal. Yeah, so mae o hyd yn neis i cael i bob ffeinal, so yeah, oedd o'n neis i cael gol, deflection, ond yeah, oedd o'n gêm dda i chwarae. O ti'n sôn am dy gol di, ond faint o ryddhad oedd gweld yr ail gol na'n mynd i fewn ar y diwedd? Yeah, nath o just want to stopio bob dim, so oedd Brobl wneud answer dda, so just taro'r bel draws y gol, and oedd oedd Jamie and I sgorio. I'm very excited to get through the semi-final with TNS, and I think the boys put in a good shift today. I think it was good for me to get into the final to see what can come later on in the season. Yeah, really pleased. Gone in there and said excellent, dominated the game, had a lot of possession. They had chances, give them their credit, but I thought we dominated for the majority of the game, and it's really nice to be in another Welsh Cup final. Yeah, better team won. Got no doubt about that. I think that for us it's about growing that next,
couple of centimetres now. We've done ever so well against a full-time team. We've shown huge togetherness and hunger, if you like, for probably 55 minutes of the game, but we should have capitalised on those early chances that we had in the counter-attack in the first half.